Good morning mga master. Si Gary, tama ko. Kadali ng Tarakito. Master Rudy nandoon. Morning mga master. Maingay ang barko. Magandang spot mga master. Shout out Master Nur. Thank you sa ano mo, Leatherline. Leatherline ni Master Nur. Sponsor by Master Nur. Yun, Leatherline. Katembol muna ko mga master. Masyado pa maaga. Yan si Gary, nag-aagis-agis na. Ayun, dali. Meron na. Meron, Gar. Meron. May umahabol. Ayun, dadali na nga, oh. Ang galing. Ayun na, oh. Tarakito. Dalawa na. Yay, dalawa na. Laki na, oh. Sabiki. Nagut. Good size, the good size. Sabiki lang, oh. Walang sabiki. Walang sabiki. Pag walang huli. Laki oh. Good na. Soft bait po, soft bait. Ako naman, mag-assemble ako. Dali ako, Tarakito. Yeah. Pain. Papain master. Dali. 1-0. Grande, grande. Woy, sayang. Wala. Sayang. Good. Asina de kanya kuyo. Oy, tanggal na, oh. Laki ng Tarakito. Good na good, oh. Asina kel todo. Ganda. Maganda na, master. Piston. Yuhuu. Dali. At grande ah. Dali tayo, master. Malaki to, oh. Bigat. Bigat. Ano ito? Ayun na, oh. Ayan na. Ano yan? Sara. Ang laki, ah. Laki ng Sara. Ah, hindi. Uy. Kina-kina. Yan, ganda. Kina. Yeah, ala. Nasabit pa. Ay, ano ba yan? Sumabit pa kay master. Yun. Dali, dali, dali. Kari. Sir. Dali. Yes. Dali, master. Good size. Good size, master. Oh, laki na, oh. Oh. Yun. Pisan. Pisong tayo, master. Oh. Pisong din si Master Rudy, oh. Oh. Yo, si Master Rudy, Sara, oh. Oh. Laki na, oh. Ako din, oh. Ano yan? Yo, Sara din, oh. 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 Sara. Weh. There. Sara. Oh, malaki na, Master Rudy, oh. Good na good. Good shot. Pero thank you Lord. Tanggal na. Thank you Lord. Kadali tayo, master. Yun, uy, dito dito. Bison, master. Woo, dali. Dali. Tulad na malapit, master. Ito, master. May Tarakito na pala akong, master, oh. Ayan, oh. Kami na kong huli, oh. 5 Tarakito. Ayun doon sa ilalim. Yun. 5 Tarakito. Dali. Gandang full stand ko, master. Nilagay ko dito. Oh. Ang gamit ko para, 500 series. Tapos 4LB. Manipis. Good.
Uy, lumalaban. Ano to? Da. Uy, uy. Lumalaban ka pa. Come here. Tarakito ka na. Tarakito na. Ay, Sarah. Good na, Sarah. Yun, oh. Sarah. Yuhuu. Dali. Yuhuu. Dali sila mantero ng ulaw. Sarah, Sarah. Sana si Master Gary. Kasara naman tayo. Ganyan. Sarah. Tanggal. Good na good. Ganyan. Alright. Shout out sa mga master. Ah. Alright. Ang si Master Rudy, kasama ko. Shout out, Master. Shout out kay Erwin. Shout out, Master Erwin, yung nag-fishing. Ivan. Nandito kami ngayon dahil Wednesday. Wednesday, walang work. Walang work. Fishing na lang. Shout out sa'yo, Albert, Richard. Fishing na kayo. Katuloy tayo kita, Master. Ngumabol siya. Yan na. Balik ka dito. Goy, laki na. Yes. Woohoo! Tarak ito. Good size, Master. Ginapat pa, oh. Good size, ginamol niya. Grabe, ah. Yan parang teknik, ah. Gary! Ala si Gary. Gary! Door! Tahimik si Gary. Nabol pa niya. Good size, Master. Ito na pumalak. Dali, Master. Tarik ito. Huli ka. Sahin tayo ulit. Ginabulan tarak ito, ah. Yun. Try ulit. Kamakahabol. Yun na. Master, good size, Master. Meron man na binimihuli ako. Ano isda to? Dali. Tarakito yata to, Master. Imbesti, Master. Lumalaban, oh. Tarakito to. Lumalaban, ah. Sana. Saan ka na? Halika dito. Ayun, Master. Malaki. Sarah. Good size. Yes. Woohoo! Mukhang dadami tayo dito, Master. Aga pa. Yun, oh. Good size, Master, oh. Sarah. Tapang mo, ha.
Tigas ah. Uy, yun, dali. Dali. Yan na pumalag. Uli ka na. Sarah. Yun na. Dito lang sila master malapit. Gilid-gilid lang. Ultralight 500 series. Cara, dali. Woohoo. Dali. Thank you Lord. Si Gary doon ang malungkot. Ano yan? Dali. Uy, ano yan? Sarah. Yes. Sarah. Ha? Gary. Gary anda. Pwede naman si Gary yung hindi ka tugtog. Silan. Nawala na si Gary. Sarah. Dali. Yes. It's on tayo. Laki ng pain mas to. Dapat maliit lang. Hinabol pa ni Sarah. Yun na. Ito master. Laki ah. Anong isda to? Ano yan? Uy, lumalaban. Mukhang Sarah yata to. Sana? Uy, Sarah nga, laki. Sarah nga eh, ang taba-taba. Dali master. Gudo-gudo master oh. Taba na master oh. Good size. Yeah. Master Gary, nasaan na? Dali na naman. Sarah na naman. Dali. It's on. Sarah. Yehoo. Nag-bullpen ano natin oh. Ayusin mo na, ayusin. Yun. Nagbuhol. Yun. Balik sa pwesto. Makasara tayo dito. Hagis. Yun na. Alright. Wait and wait. Uy! Uy! Puerta master. Uy! Puerta, malakas niya. Halika dito. Uy! Ang taba. Yes!
Dali na naman. Good size. Grabe. Uy, pang ulam na. Hihi. Uy. Ragaw. Good sight, master. It's on. Dali, master, dali. Ano yan? Nandun na. Ang puti na, puti-puti na. Sara, malaki. Yes, yeah. Sara na naman. Ano ba yan? Okay. Puro Sara. Dali. Saan tayo, master? Ano isda to? Baka sumabit sa line. Sumabit, master. Baka sumabit. Hindi. Narakito, master. O yun, laki. Uy, Golden Trevally, master. Yes. Hala, sumabit, master. Ha? Yeah, tarakito. Dari. Gar. Woohoo. Tarakito. Dali. Alright. Good size, master. Woo. Good size. Tarakito, good size. Alright. Sinasiro. Atay, sinubo. Sinubo niya, master. Ito tayo, master, ulit. Ito na naman. Ayan, sana. Uy, Sara na naman. Good size, master. Hihi. Dito ka na, lipat ka dito. Dali. Sara, master. Dali. Grabe ang taba ng mga Sara Muriete, oh. Lalaki. Good size. Tarakito, master, oh. Oh, lumalaban, oh. Oh, itok, itok. Yeah. Lupin. Dali, master. Lupin. Dali. Dali si master. Yellow stripe. Aduh, Sara na naman. O, master. Master. Sara na naman. Yuhuu. Oh, layo, oh, mabigat to. Lumalaban, tarakito siguro to, master. Oh, lumalaban, master. Tarakito to, master. Oh. Ano yan? Ano? Ano? Hindi ko makita. Uy, ang tapa ka. Ano? Ayun. Urat, Sara na naman. Na naman. Bayan. Na naman. Kasawa ka na. Puro na ng Sara. Na naman. Dali, Bison. Paldo na naman si master, oh. Sara na naman yan. Sara, jutay. Oh. Sara, jutay. Dami na kami huli dito. Yun na naman. Paldo na naman. Uy. Sara. Paldo, master.
Oh. Gary, ano man? Yan si Master Gary. Mababas na naman 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 7 pieces. Ang dami uli ni Master, oh. Paldo, oh. Ako rin, Master, oh. Huwag yun ang bilangan. Hindi ko nabibilangin yan. Talaga hindi nabibilangin. Kasi lalabas lahat yan, oh. Ayan na, oh. Oh, paldo, Master. Ang dami. Yes. Daming huli. Tarakito. Ang dami. May pain pa. Babalik pa kami bukas. Nakala ka. Last cut, oh, tingnan mo, last cut, nakadali pa. Yeah, yan ang last cut. Okay mga master, Okay, shout out dyan sa mga walang huli. shoutout sa mga walang huli mga master. Uwi na kami master, hindi kami nag-zero master. Kabison kami master. Paki-like and subscribe master. Peace on, bye.